Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bugün yine sizlere güzel bir turşu tarifi vereceğim. Karnabahar turşusu ama kırmızı olarak hazırlayacağım. Kırmızı olması için de şöyle pancar ilave edeceğiz. Bir günde yenmeye hazır olan karnabahar turşusu yapacağız. Öyle haftalarca da beklemenize gerek yok. Bugün yapın, yarın yiyin. Bu kadar kolay ve basit. Hadi hemen başlayalım karnabahar turşusunu hazırlamaya. Karnabaharlarıma bir baş karnabaharım vardı. Şöyle ayıkladım, doğradım, yıkadım, hazırladım. Bir tane pancarım var. Kırmızı yapacağız çünkü. Sarımsaklarım var. Şöyle gösterelim. Sarımsaklarım var. Hemen başlayalım. Tenceremi alıyorum. Şöyle tenceremi koyalım. Hemen şimdi tenceremi ocağıma koymadım. Daha yakmadım. Hemen sirkemi alıyorum. Önce sirkesini ilave ediyoruz tenceremizin içine. Şöyle 1 2 ve 2,5 bardak sirke koyuyorum. Bunun da sebebi karnabaharlarımız 2,5 kilo arkadaşlar. Şöyle onu da koyalım kenara. Üzerine su ilave ediyoruz. Çok fazla su koymayacağım. Şöyle 1 bardak su yeterli. Ekşi olsun. Üzerine yağ dökeceğiz tabii ki de. Şöyle şu kadar. Doldurmadım fazla. Yarım bardağı biraz geçik. Yağını da koyduk. Kapatalım. Üzerine tuz ilave ediyoruz. İnce tuz koyuyorum. Çünkü kaya tuzu çabuk şimdi erimeyecek. Şöyle 1 ve 2, bir de şöyle 2,5 kaşık tuz ilave ettik. 1 kaşık şöyle şeker ilave ediyorum. Yeterli 1 kaşık. Sarımsaklarımın birazını atacağım. Hepsini değil. Şöyle birazını atıyorum. 3 baş sarımsak doğramıştım. Onların birazını attım. Hemen şimdi ocağımızı yakalım. Ve kaynamasını bekliyoruz. Kaşığımı şöyle aldım. Dibinde tuz ve şeker erisin. Tamamdır, erimiştir. İri tuz kullanmadım, kaya tuzu, çünkü çabuk erimesini istiyoruz. Çok bekleyen bir turşu değil. Hemen olan bir turşu. Bir günde yenmeye hazır olan bir turşu. Evet, şimdi sirkeli salamurumuz kaynamaya başladı. Hemen bekletmeden içine karnabaharları bırakacağız. Bir baş karnabaharım vardı. Bunlar bana bir hafta olduğu için yapayım, turşu değerlensin, kızartamadım. Kızartmak için tekrar almam lazım. Şöyle hepsini yapacağım. Karnabaharları döktük içine. Şöyle bir yavaş bir tur attıralım kaşıkla. Karıştırdık. Şimdi şu pancarımızı da atıyoruz. Hem kırmızı bir renk verecek karnabaharlara. Onu da atalım. Güzel olsun rengi. Şöyle yavaş yavaş yine karıştıracağız. Ve beyaz karnabaharlarımız kırmızı olacak bu sayede. Bakın. Hemen rengi dönmeye başlayacak şimdi. Şimdi biraz kaynasın. Soğudu çünkü, atınca malzemeleri biraz kaynasın. Biraz yine karıştıralım. Alt kısımlar kaynıyor. Onun için şöyle karıştıralım. Her yeri aynı olsun. Pişen pişmeyen olmasın, değil mi? Yumuşamaya başladı zaten. Karıştıralım. Salamurayı karnabaharlar içene kadar kaynatıyoruz. Yani ekşiyi içine alması lazım karnabaharların. Bu arada tuzuna, ekşisine bir bakalım. Nasıl bakacağız? Şöyle parmağımızı hemen usulacık yalayıp. Şu anda çok iyi. Tuz ve ekşi oranı. Atlam. Bu kadar yeterli. Tamam ayar. Karıştıralım. Bakın bu arada da pancarların kırmızısı
Karnabaharları kırmızı yaptı. Kırmızı karnabahar oldu arkadaşlar. Şöyle karnabaharlarımıza bir bakalım. Yumuşama var mı? Almış mı sirkesinin içine? Şöyle bir parça kopardım. Çok güzel. Ekşisi, tadı, tuzu tam yerinde olmuş. Evet, turşumuz oldu. Ekşisi, tuzu yerinde. Ama dersiniz ki biz daha ekşi isteriz. O zaman biraz daha sirke ilave edebilirsiniz ve tuz az gelenler biraz daha tuz ilave edebilir. Benim şu anda ağız tadıma verdiğim ölçüler tamam, iyi geldi arkadaşlar. Bu size kalmış. Artık ocağımızı kapatıyoruz. Şimdi turşumuz hazır oldu. Ocağımızı kapattık ya. Üzerine biraz şöyle maydanoz serpiştiriyoruz. Yarım demet maydanozum vardı benim. Hemen onları ilave ediyorum. Şu kalan sarımsakları da atıyorum. Bunları çiğ olarak atıyoruz. Diğerleri pişti. Şimdi koyduğumuz tüm malzemeleri şöyle bir karıştıralım. Eğer turşumuzu çok uzun süre saklamayı düşünüyorsanız hemen şöyle kavanozlara doldurabilirsiniz. Sıcak sıcak doldurun ki kapağı tutsun. Ama yiyecekseniz hemen yine koyabilirsiniz. Soğuduğu zaman koyabilirsiniz kavanozlara. Bu tamamen size kalmış. Şöyle bir tane kavanozu ben koydum. Şimdi bunu da dolduralım bakalım. Öyle yapacaksınız. Misafir gelince çıkarıverin, hemencecik açın yiyin yani. Ya da yarın misafiriniz mi gelecek? Bu akşam yapın. Yarına hazırlayın. Bu şekilde bu turşu istediğiniz zamana kadar bekleyebilir. Bozulma gibi bir riski yoktur. Ama kavanozları sıkı sıkı kapatın arkadaşlar. Bu çabuk turşu dediğim gibi. Şöyle 2 tane koydum. Evet, 2 tane yarım kiloluk kavanoza doldurdum. Şöyle koyalım. Üf, ellerim yanıyor. Kapaklarını kapatıyoruz sıkı sıkı. Gücümüzün yettiği kadar. 2 tane işte turşumuz hazır oldu. Bunlardan da tabağa koyalım. 2 yarım kiloluk koyduk ama bundan da bir yarım kilo çıkar arkadaşlar. Fazla bile çıkar. Ben bunları koymadım. Şöyle bir tabağa koyalım bakalım. Yarın bir gün sonra bu turşuyu yiyebilirsiniz. Bekletin, soğusun tamamen. Bu hemen tüketilen bir turşu oluyor arkadaşlar. Şöyle koyuyoruz servis tabağımıza. Evet, karnabahar turşumuz hazır. Kırmızı karnabahar turşumuz süper oldu. Evet, yakın plandan da sizlere şöyle bak çekeyim, ne kadar güzel olduğunu kendi gözlerinize görün. 2 tane yarım kiloluk tabağımıza koyduk. Hatta biraz daha tenceremizde kaldı. Bir yarım kilo daha doldurabilirdik. Doldurmadık. Şimdilik bu kadar doldurduk. Ve hazır. Bir gün sonra tüketebilirsiniz. Soğuduğu zaman hemen de tüketilebilir. Ama güzel bir salamurasını içine alsın derseniz, daha da lezzetli olsun derseniz bir gün bekletiverin gitsin. Evet, karnabahar turşumuzu o kadar hazırladık. Tabii ki de tüm videolarımda olduğu gibi tadına bakacağım. Sıcak da olsa tadına bakacağım siz için arkadaşlar. Olsun. Sıcak da olsa yeriz. Hapırsak da köpürsek de. Oo, çok güzel. Ekşisi çok güzel. Haşladık. Çok da güzel oldu. Şipşak bir turşu hazırladık arkadaşlar. Hemen bir karnabahar alın.
kırmızı olmasını istiyorsanız bir tane de pancar kullanın ki şöyle güzel bir kırmızı renk yakalayın. Muhteşem olmuş. Evet, videomu burada bitiriyorum arkadaşlar. Videomu bitirmeden önce her zaman ne diyoruz? Kanalıma abone değilseniz abone oluyorsunuz. Aboneyseniz de bildirimleri açmayı unutmuyorsunuz. Açıyorsunuz ki en güzel tariflerimden hemencik haberiniz olsun. Haydi hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Yine güzel tariflerde görüşmek üzere.